Deopani Forest Beat Office Account Beat Atum Pen Puthot Ke Ong Dung Ke Plak Tang thengpi Kenep Thulong Karbi Anglong Along Arlo Alom Kai Keta thengpi Kanghu Kenep Chimit Me Pinasong Karbi Anglong Along Penang Anabang Phatum Ke akaprek asai choklem Movedat Si thengpi Kanghu asai Si klem Rongloma Keramtang Bosek Cikloni Pai ini Arni Deopani Forest Beat Office Account Beat Officer Ajas Lekhe Ahin Pen Japon Lin Si Kai Kason Trolling Kedam Bom Apor Ahut Erlo Parpai Krehini Ra Minute Tom Cap Apor Malam Attack Arnam Lang Pi Biko Ingti Arong Along Pen Narlong Keplak Tang Kenep Ponlong Kato Kowe Beng Plikep Bagdoji Pusi Nang Than Pachinidon Lapen Bang So Thengpi Hitiador Lake Suri Engkoi Bagdoji Pusi Beat Officer Rajas Lekhe Pen Nang Than Pachinidon Lasi pinpur ponme thengpi thengprang le awete arwetawe lasi japra lang so sangti hidi ronga gora alom aningkan phangta lang kawe sokcho edun moweda titi lake athak arnam lang pi mate apar deopani along kaike thengpi kang hulap titi mate thengpi ke pan et ajok si arwe awedat ma puta penang am cherok tok araratum kachethana birta angkrak pen birta longdong là thành pi gang hu da man thành pi nep long bom lo so thak si pi ni ako nang li kin nep tholong pu tha ko su son si kin nep long ma ta so pu tha khane tha patumi arningang sam porpen nimtum deopani stop ke don chingrum si anam lang pia thak na duty dam lo la si patuwe por jopang thang nilitum duty dam si sitami nilitum patuwe por bangke nilitum ya talong pon pe tibon sidame kathi angpen nilitum puthot inglong na alu thulo anam lang pia thang na dam lo dam pen nilitum beko ing tirong thak long thengpi pang som thek dam long la bang so thengpi thek dam long pa job adung re nilitum muni thek long le sitame adung het beko ing tirong hem edon hem dam si nilitum arjudam holo samelang letum amuni chini ni puso sin tuman pe chini ponlo la pena jog nilitum la bangso thengpi puthot deopani biti pesang chewan long lo bangso thengpi menang pachini ni masa la bangso thengpi la ke koroi mate narlong puta pu liareng long ke kon bag do jina le tha office no chewan long ja kato we bing click cap doji la pen market are jong silang dam purote suring koi bag doji ki bi plika tangte la non penangan thing pi kang hu do la to man copy la pu ji nilin pen kachuni rah lo nili jong si kanghu tu phon kelong lo putate kedam ta por se me nili je pon lo la si jitu government arona teng pen nili sai pon ji tebon sta me nilin pen kachuni rah lo thengpi kanghu kam kang ton je phon si nili pen chuni la pen thengpi ki pi pen jok ilitum ke bang elang por ilitum phan kangting ko katowar si eke jab se nili pen pon ji athema thengpi ki bi rote ilitum monis tame vir koi po athe pima pini thengpi ke kompana jok ilitum kaphang oxygen che chak nang lo la penang pada ilitum thengpi sil tuman oxygen ki pi la si oxygen si ka kom ke kavelu pante ilitum pirthe munitum la bangso pirthe kerengi sung phumji la si nile bang putin man chunuri lo la si non ke bangji tarik 4 ni la ke world environment day la bang sorni abang putina kote la man chunuri la lo thengpi jang thang ke e pon pen la bang so pirthe kereng senga pirthe ke pamanji pansi Karbi Anglong Japra Lang Sopen Augustin Rongpar Report Northeast Karbi Live